Sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan, ti managim bubukod nga ubing. Managim bubukod ni Ella ubing. Ti kayat na, isulaeng ti ayan ti atensyon dagiti dadakkel na. Ti kayat na, isulaeng tinalaing, napintas ken maidaydayaw. Di na kayat nga adda kainagaw na iti pamatag dagiti dadakkel na. Kanayon arumwar dagiti dadakkel na amapan ag trabaho. Iti maysa nga aldaw ken Ela, apok. Ela, agriing kan. Aldawan. Aldawan, apok. Bumangon kan. Agmurmuray kan. Mangantan no madamdama. Ayan da mamakan papak, Lola. Kas iti sigod, rimwardan napandamanan nagtrabaho. Anya? Apay ngay. Imbagak matasandan arumwar dito'y balay. Ala, sana bale tagawid dan tumanan. Linibasan dakmanan da mamakan papa. Nagsaor da. Badda! Ay, ala, di ka agsawi ti kasta, apok. Mangganda nga rod para kan ka. Basta! Badda! Diyak kaya tiyararamidan da. Maasikaso dati sa bali. Ngam siyak nga anak da. Sanda ka maasikaso? Sanda ka pagan ano? Ay, sana nasaya at ti kasta nga ibagbagam, apok. Sanda ka kay kayat da mamakan papa. Sa bali at tao ti kay kayat da. Sanda ka kay kayat. Di ka agsaw iti kasta kunakmat. Maawatam kumadagiti dadakkel mo. No saan da nga agtrabaho, anya nga iti pang biyagdakan ka. Iso maawatam kumaidawan. Saan ko ang maawatan ida? Tasandak matamawatan, Lola. Sandak kami na kay kayat. Ella, anak, kumusta tinagmalo mo dito'y balay? Oh, apay adi ka matagtagari. Sandak akay kayat. Apay manan akas ti bagbagam aya. Naimbag pa'y tidaddo mga ubing. Tasan na pampanawan dagiti dadakkel da. Ella, maawatam ko mati aramidan mi iti amam. Agtrab-trabaho kami para matlaang kan ka. Patpat ganda ka ngamin, anak ko. Jakpat dyan day ta, mami. Ay. Saan da ka patpatgan? Takanayo na panawan dak. Ella, Kanayo na kamailiw kada kayo. Ngam kanayon matgawan kayo dito balay. Saan da ka kay kayat? patpat ganda ka kunak lang arudan. Napad gandak. Apay nga ron abang panawan dak. Apay, mami. Alpha, bakit? Diyak kaya't agumura ka datate anak ta. Isa pa nagkunak. Nasasayat no agsardang ka pa ilang agtrabaho. Tapno mabantayam ti anak ta. Anya, ngam sayang ti trabaho, Dani. Adda trabaho, bakit? Umdas ti sweldok para ka datayo. Ngam kayat kaatulungan nga agtrabaho, lakay. Alpha, saanin na masapol? Anya tinapatpatagkan ka. Ti trabahom, wano ti anak ta. Ti anak ta, syempre. Oh, nakasta nga rod. Sumardang ka pa ilang agtrabaho. Agtagibalay kan. Tagas itinakunakon. Kabailan kayo abiyagan na pamilya. Asikasum ti anak ta. Tasyak ti manggad para iti pagbiag tayo. Thank you, mami. Saan ako nagtrabaho para kan ka, anak ko.
Basta di kan agpanunot iti saan anasaya atwan. Wen, mami. Awan mo't siguro ti makunam. Adda ako na kanayon dito'y balay. Dua kami kani lolam akad kadwam dito'y balay. Wen, mami. Agyaman na ka. Kunak no sa andak akay kayat. Abay-bay andakon. Mabalin ayamat ang mapasamak ti kasta. Kakaiso na nga anak mi, baybayan mi. Saan ang mabalin? Ti kabsat ko ti umawawag. Hello, Manong Cardo. Hello, ading. Paburman tayo lang ading ko. May destino akiti adayo a lugar. Kat awan kadwa to'y kaanakam dito'y balay. Tadakit nga rod ni ipag mo abroad. Mabalin na yun ko pa lang dita balayo. Ha? Katuan Manong Cardo. Awan problema. Agyaman na kading ko. Kaya pasensya ka na. Awan nga min pangibatsakin ko ana. Sige, itulod mo dito'y balay ti kaanakak, Manong. Sino ti kunayo nga umay dito'y balay, mami? Ni kasinsin mo a Kenny. Ha? Apay nga umay dito'y balay? Kat adamat balay da. Awan kanot kadwa na iti balay da. Maidistino ni Uncle mo a Cardo iti adayo a lugar. Agtrabaho iti adayo. Anya? Di, mga lada iti babaunan da. Tapnad da kadwa na iti balay da. Apay, di mo kayat nga umay dito'y balay ti kasinsin mo? Kwa? Mga no saan ko ang magustuhan ti ugali na? Jack kayat? Nasingpot ni Kenny a kasinsin mo, anak ko. Nalaingag kanta day jay. Isuro na kanto Saan ko apagan ano, mami? Anya? Nalalaingak matlangam iso Syakit di ati mangisuro kan kwa na. Anya? Sige. Agsinuro kayon tong agkasinsin. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Wow! Talaga, naglaing to'y kanakak ngagkanta. Agyaman na kanti. Talaga nga imala kay ti amam analay nga agkanta, Kenny. Very good, balong. Ella, umay ka dito'y. Danggam to'y kasinsin mo ngagkanta. Naglaing. Saan da akay kayat? Sus, daytan. Agpaspasugnod man nga tanda anak tabakat. Ala, ingkay aywan. Nalalaingak matlangam ni Kenny Isunti kay kayat yo. Saan da kon akay kayat? Ella, anya ka di dayta nga ibagbagam. Patpat ganda ka unay nga anak mi. Ay, unay kan aya. Papanawan yun day ja Kenny dito'y balay. Anya? Ella, saan anasayati kasta nga ugalim? Agbalbalin kan ama naging bubukod, anak ko. Dakas ti kasta. Basta jak kayat nga idayaw yu ti kasinsin ko. Siyak lang tinalaing. Siyak ti idayaw yu. Ta siyak ti anak yu. Saan yu mat nga anak ni Kenny? Ngam apay akay kayat yu. Ella, Papanawan yun ni Kenny dito'y balay. saan ama balin? Awan kadwa na iji balay da. Kaasimat. Basta jak kayat ti kada na dito'y. Jak kayat ti adda kain nagaw na. Ti kayat ko. Siyak lang ti kay kayat yu. Siyak lang ti nalaing. Siyak lang ti igatangan yu iti kanan na. Di yu igat-gatangan day ja Kenny. Siyak lang ti asikaswan yu. Saan yung asikaswan ni Kenny? Siyak lang, mami! Kala anak, adain sangput ko chocolate. Atoy. Sagay sa kayo ka ni Kenny. Thank you, Daddy. Itid mo ka ni Kenny day tamay sa, ha? When, Daddy? O sige, tayo nakagpalas. Nabanog ka nagkapoy ti trabaho. Imbes asyak lang ti igatangan da iti makan. Saan? Tamairam-raman day ja kasinsin ko. Jak itid day to at chocolate. Kanak amin day to'y. Ella, anya takang kanam? Chocolate. Apay aya. Nagimas matan. Ikan nakmamat. Be! Kukwam lang tagtilmon. Ha?
Buyaon nak amangan. Nagimas talaga. Lukatak pa ito maysa. Atay ta. Duan at chocolate to'y kanak. Nagimas talaga. Agtilmon ka laang, Juan. Buyaan nak amangan. Sige, Ella. Panawan ka pa eh. Uy, saan ka pumanaw? Ha? Dito'y ka laang. Tabuyaan nak amangan. At danadlaw ko nga ugali ni Ella, anak ko. Anya day tananang. Naimot. Kan talaga ama naging bubukod. Nadlaw ko matay takan kwa na, nanang. Kanayon ko abagbagaan. Tubtub nga rat tikas din nga ugali na. Namsan na mata maikat. Itataubing pa'y ni Ella. Nasaysaya at numapagbagaan adagusan. Tapno saan na nga iruam tikas jay. Kasta mo ti pampanunutak. Iso kanayon ko abagbagaan, nanang. Una, tapasaray imutan na tikasinsin na. Uwan, nadlaw kun dayta. Iso a binagbagaak idi na minsan. Dayjay mananda daddy. Kan Kenny. Nakaragragsak da adwa. Ay. Makapasuron at talaga dayta a Kenny. Imbes asyak ti isuron ni daddy nga agsibong. Ito, Uncle. Saan? Tay sumatan. Ito nga, Uncle. Aga-agaw dayta a Kenny. Manipod dimtang diti balay mi. Naputad mat dahil. Kasla saan da kun apagan ano da mami kan daddy. Tangkan. Imbes asyak lang ti dongdong wanda. Saan? Tanainay na yun dayta a Kenny. Makapasuron at talaga. Hoy, Kenny. Agawid ka ni Jabalayo. Ha? Awan ka duwak ije balay mi, Ella. Di mangayab ka iti al-al niya akaduam. Anya? Masursuronak kan ka. Anya ya ti basol ko kan ka, Ella. Aga-agaw ka. Si kanti kay kayat da mami ka dadik. Saan da ko na kay kayat? Ha? Gaputa nagagat ka tumulong dito'y balay. Kanayon da kan nga idayaw. Ngamsyak. Saan da kapagan ano? Allah, sana pudno dayta, Ella. Basta pumanaw kan. Di kan kayat ang makita dito'y balay. Ngam, Ella. Ikaalaan ng dagiti kawis mo. Tagawid kan. Darasam. Jak amo ti agawid ije balay mi. Jak amo ti pagluganak. Di magmag na ka. Di mo usaran ti panunot mo. Ala, agawid kan. No, di ka pala agawid. Ibalang ko dagiti kawas mo. Kayat mo? Saan Ella? Ala, inka nga rod alaan ng dagiti kawas mo. Tapumanaw kan. Agawid kan ija balayo. Adamot ngamin balayo. Ngam apay asaan nga ija ti pagyanam. Sige, agawid kan. Apay, ti ko nam kadikit na sayati kas tangar aramidam, Ella. Daddy, Dakas ti managing bubukod, anak ko. Saan mo tasabsabali ni Kenny? Kaslakabsat mo na. Takasinsin mo kat nga ron. talaga asaan da kun akay kayat. Ung tanda kun gapo kan ni Kenny. Ella, agsaw ka. Apay, anak ko. Anya ti saan mo akayat ka ni Kenny? Nasingpat mo. Di ka katagyaman, taada kay ayam mo. Awan, Daddy. Oh, jak kayata namang nagtikas na ibagbagami ti kasinsin mo, ah? Agpinatag kayo kit de. Sa bali ti ugali dayjay nga ubing. Naalas ti ugali na. Jak magustuhan ti kinamanagim bubukod na. Masapul ang maikan iti pagnakman na. Ngam ikakpay iti kundaway nang agbalbaliw. Ngam no saan latang agbaliw. Ikakon iti pagnakman na. Dayjay, nagturong iti karayan. Surotak, ket agpamarangak kas maysa nga uwak.
Dito'y karayan ti pangibal lang kadagiti kawas ni Kenny. Gaputasan a pumanaw iti balay. Ibalang ko nga rod dagitoy. Abing atao! Anya day, Jay? Ha? Si kakadi tinagsao? Dakkel abilit? Wan! Siyak nga rod! Siyak ni Wak! Ha? Makasao ka? Wan! Ang dala kayat ko ngay bagakan ka! Anya day ta? Amom ka deno apay! Ang nagbalinak nga Wak! Saan? Apay ka di? May sakmat at tao ide! Ngamga po iti kinaimot! Wano kinaman naging bubukod ko! Nado sa ak! Ha? Pinagbalindak nga Wak! Isu nga itata na sa babay! Ikatamon ti kasta ugalim! Ha? Kayat mo ka dito agbalin na kanyak! Saan Manjak! Sakbay amala daw ti amin! Agbalbaliw kan! Saan alasaya at ti managing bubukod? Agbabawi ka ngam naladawan ti amin! Isu asika! Agbalbaliw ka! Saan alasaya at ti managing bubukod? Agbabawi akan ngam naladawan ti amin! Isu asika! Agbalbaliw kan! Maditi kas tangaw galim! Tamangan lumado sa kamat akas kanyak! Ha? Agyaman na ka? Sige, sige. Saan ko nga ibalang dagito'y akawas ti kasinsin ko? Sige! Agawit ka nga rodan! Wan! Wan! Agbalbaliw kan! Wan! Wan! Wak! Wan! Napabot nga ni Ella iti imbaga ti uwak. Isu ang nagbalbaliw daytoy. Manipod idin ubing saanen ang nagimimot. Ibingayan nan dagiti kakadwana no adaman kanon na. Nagkid daw nga rod iti pamakawan kadagiti dadakkal na. Kastamatan iti kasinsin na. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Jenna Almoite Diaz. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo.
Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.